Slumik kattoosuppa käisunato. Mikinner. Falsk profil. Ja. Filmmiljøen er der sådan en match. Una, angut til det. Angut til det. Kanotto. Filmmiljøen er der sådan en match. Filmmiljøen er sådan en. Men så godt, når der er meget så akkurat jeg topper. Jamen at så lige den filmmiljøen lægger så op. Der var der sådan en du jeg der du vil la punkse så godt den til mig. Timen i længere den til mig. Slumik kattoosuppa falsk profil. Længe se. Måske slet ikke med det. Du lader så op slumik. Så kunne så komme det nye det søde nye kattoer fedt. Jeg synes det er sødt. Jeg kan kærlig fint til bjerget og putt. Kristianer du der kender på. Slumik vlog eller noget. Så måske kommer va. Hej Vanessa. Hallo. Hej unge. Vanessa قاعد قسنك يا قمصة. قسني ما قربت. 2 et 3. Indtil Mandino. Når du må nemlig også så en dømmeuden vil mig kan ja. Der er omslivet af mig der. Det vil gøre lidt bare, ja. Nå, siger rutsk godt. Og jeg har til. Kaspillim der på rette så. Seven. Kali lokili op på klasse og sige vi er så sidder. Kali lokili op på så grafik. Musik lokili og Noi punta falata filmille taas siis. Yo. Hello, tomato. Ja, ini mah filmille kan ta. Bis. Ini situ filmille. Filmille. Ja.
Yunango. Kamipagi. Tässä filmillä on semmoinen sen käälyämme. Sillä niillä suoraan. Qianaqa angerlam filmiliorniinglu. Ullunaavillu filmiliunglu. Nangayaavillu. Qissismaarusularnum. Kinni eqqartuussaraama ullumiloqaarnigu. Falsprofil. Facebookin mussik takussaalaartoriussu. Sooruna. Så namminiusinnaangna immattu. Qanua malla kinaassusaa torneqassaa. Luamiilaarniaat nittaallun kangunaarnertiisitsum atorneqaruyor kinaassusaa kangunaarnertis nuanneruninngilla. Tusaamana qartarsoorl falsprofiili arnan allaqateqarnam angutin allaqateqarnam tamakkin qatorneqartar taulassinnasse qusarlati so nammin allaqateqarsinnaangallas namminiullus paasisinnaangilaaruun so qaasissaqangilangaluunni qumiigaa no ullamiko qaasissaqangittoruissuungi eqqartugassaqaarluarlun qaasissak sumiinnerp qaasissaqarfigisoruissuusaaluarpaa taamammat lorkitamaankillaqarpu ruinisiinnaavit llumik qianarpa ruinisiinnaavit illintakus subscribe YouTube-kanalaa ujarsinnaarsi taanusoo appaluttunguarpuna torussiu subscribe-sinnaarsingan kaltamagaas ularliortartungam malinnaаллуарис